minu kõige värvikamad backstage'i ja siis esinemislood pärinevad pigem ajast, kui me olime veel tiinekad ja kui me alustasime esimese bändiga, et me olime hästi sinisilmsed, mugavus ei olnud üldse nagu vajadus meie elus, meie põhiline eesmärk oli lihtsalt esineda, teha mussi, raha pand vaja ja võib-olla paar üldse juua. See oli cool. Ja ühesõnaga, kui me tegime oma mingid esimesed esinemised ära, siis kuidagi nagu lampi ilmus või imbus meie kõrvale üks mingi promootor. Ta ütles, et ta kunagi korraldas Rakveres sellist üritus nagu Green Christmas, mis oli siis raskema mussi ür kunagi hästi ammu. Ja nüüd ta tahab teha midagi sarnast ja et meie sobiksime sinna väga hästi. Me olime umbes üli kõva Green Christmasi lava, nagu üli suure värki. Ja siis ta hakkas meile ajama, et jah, et ta sebib meile mingi hullu pürotehnika ja valgused ja siis no, meie silmad läksid aina suuremaks ja uskusime ja kõik. Ja igal vennal on mingi oma poodium ja lava, mille ümber on leegid ja värgid ja siis no, me olime täiesti müüdud. Ja iga vend saab endale kasti õltsi ka, et mis sest, et me olime alahäälised, aga rockstar elu. Ja see nagu kulmineerus see lõpuks kõik sellega, et me esinesime Rakvere kärakantsis. Kes pole kärakantsis käinud, siis on selline, ma ütleks, on isegi baar, kuhu on kuidagi ära mahutatud lava. Ja kui sa seal lava peal oled, siis põhimõtteliselt saad käega nagu lage katsuda ja õllekastidest. Minust trummar läks lõpuks pärast esinemist mölisema, et kuule, kus ma õllekast on ja siis pool õllekast. Selline lugu. Ja siis, kui suures me ei õppinud sellest, siis nagu mingi, ma ei tea, paar kuud hiljem imbus meie kõrvale mingi ise hakkanud manager, kes ütles, et tal on Pirita Kosel tuttavate kaudu üks räme kahekorruseline proovikas, kus on Marshalli ja mesapuugi võimud ja üldse kõige paremad mingi salvestustehnikad või salvestusvõimalused ja mingid teemad. Siis on mingi, jah, me lähme sinna kindlasti proovi tegema, siis jah, kohe, kui seal kolitakse välja. Et siis lähme ja siis me käisime talle igapäev pinda, no, et millal me lähme, siis tal oli kogu aeg nagu uus vabandus välja mõelda, kuni me saime aru, et me oleme teist korda petta saanud. Sellised lood. Aga Artjom Savitski, ütleme, et kui ma Artjom Savitski sooloprojektiga hakkasin tegelema, siis üks värvikamaid lugusid meenub mul Pärnust võib-olla, et pidi olema täiesti selline rahulik, chill, akustiline live, et me pidime minema Pärnusse, tegema selle Sugari terassil ära ja sõitma koju tagasi. Mul oli kaasas minu sõber, autojuht, siis kitarist, bassimees ja üks sõber tuli niisama kaasa. Ja tegi, ühesõnaga, ei läinud nii, nagu me arvasime, me ei jõudnud õhtul hilja koju. Me jõudsime alles järgmisel hommikul kell 11. Ja siis nagu me olime räigelt rämedalt Pärnus pidu ja lõpetasime siis Rivo Kingi juures. Ma ei tea, kas on tema maakodu või ta elabki seal. Ühesõnaga, neil on siis selline maja Nõlva peal ja Nõlva all on siis jõgi ja saunamaja. Ühesõnaga, me otsustasime kell 5 hommikul, et me lähme tegema sinna sauna. Ja kõik on lõbuses meeleolus, aga no, teadagi saunapõrand on tavaliselt märg ja siis Eerik Kammiste mängis mul siis kitarri. Eerik Kammiste siis libises kuidagi õnnetult ja lõi oma pea ära niimoodi, et hakkas verd jooksma ja siis noh, kuna me olime natuke võtnud ka, siis kõik olid paanikas, et äkki peaks ikkagi kiirabi kutsuma, et äkki mingi ajukahjustus iganes. Siis me kutsusime kiirabi, aga Kingi isa oli seal üleval majas, ta magas ja meie nagu sinna Nõlva taha ei näinud, kus oli tee. Oleme rahulikult seal all ja siis mõtlen, kurat, kus see kiirabi on, nagu no ei näe. Ja siis Kingi isa tuleb siis rõdu peale, siis karju peale see terve. Kes kurat kiirabi kutsus? No ja siis Eerik läks, vaadati see pea üle, kõik oli nagu timmu-mimmu ja siis panime pidu edasi ja siis kell 11 sõitsime tagasi ja kus juures see autojuht, minu sõber, Priit, respekt sulle, ta oli kogu selle aja kaine. Kogu selle aja, et pidi kannatama neid kõrdid lollekaid. Siis jällegi üks esimese bändi aegadest, et meil pidi olema Muhul esinemine. Ja siis vana hea, et praamid käivad harva,
ja soundcheck on mingi päeval ja esinemine on alles õhtul. Ühesõnaga tegime oma soundid ära ja siis läksime lällama Muhu peale. Ja siis 2 tundi enne esinemist mõtlesime, et vaileme ujuma. Kõik oli jumala lõbus, kuni passimest suutis oma väikse varba kuskil ära lüüa. Ja nagu valutas ikka reikult. Ja siis ainuke koht, kui me oskasime minna, oli just mingi Muhu ambulatoorium või no, ühesõnaga mingi traumapunkti asutus, aga see oli kinni ja meil oli juba mingi 15 minti esinemisel ja mõtlema, et okei, tavai, mis me nüüd teeme. Lõpuks otsustasime, et tavai, et me kutsume sulle kiirabi ja me läheme ilma passimeheta esinema. Ja kõigil nagu oli tuju jumale sit, et come on, nagu ilma passita teha live, nagu what the fuck. Siis tegime oma esimesed 2 lugu ära ja kus juures see sama sõber Priit, kes mind igal pool sõidutas, tema oli ka seal kaasas. Esimesed 2 lugu ära, nagu kõigil on siuke, no, veits nagu paha vibe, siis nagu põhja ei ole ja siis no, pass on nagu mussi põhi. Ja siis, mäletan väga hästi lavalt, kuidas nagu Priit tuleb oma autoga ja siis me oleme nagu loodame, hoiame nagu kätest kinni, et kurat, et äkki on see, et äkki ta toob passimehe. Ja siis Priit sõidab autoga ette ja siis tagantuksest tuleb välja räige kipsiga meie päev passimees Hannes. Tüüp vastab kuradi bossina lavale, istub kuhugi sinna trummipoodi määrale ja siis tegi live lõpuni ära. Ja Artjom Savitski aegadest veel üks värvikas lugu. See oli vist suht koha pärast Superstaari. Ma andsin välja oma esimese singli Ainus soov. Ja me esinesime Saarema ööklubis. Mis klubid seal on? Diiva ja? Ja see teine on... Ühesõnaga, me esinesime Saarema ööklubis. Mitte Diivas, vaid selles teises. Sorry, ma tuli nimi öelda praegu. Ja no, ma ei osan mitte midagi oodata, see oli mingi 16+ pidu ja siis mõtlesin, noh okei, okay, sõike tavaline ööklubi laks on ja paar inimest on purjus ja lava ees, siis on tore. Ja me astusime lavale ja see nagu klubi oli täis packed. Ja see oli täpselt selline keika, kus ma lauldes lihtsalt ei kuulnud oma häält. Sest lihtsalt tüdrukud või üldse kogu see rahvas nagu kiljus nii valjusti. Ja ma mäletan väga hästi seda, et mu kitarist kuidagi nagu nõjatus rahva poole ja siis järsku tuli seljaga monitori peal ja kõik nagu tõmbasid teda kaelast nagu publikus, see on mingi siuk, see on täielik raiat. See on nagu üks esinemine, mis mul on nagu väga värvikalt, ma olen elu lõpuni meelde jäänud ja kõige naljakum oli see, et seal oli ka, seal publikus oli ka Grete Paia, mida ta mulle hiljem rääkis. Aga selleks, et tuleks veel sellised värvikaid esinemisi, selleks tuleb ju lugused välja anda. Ja mul just potsatas uus single Foorid koos Musja videoga. Kui sa pole veel kuulnud, siis mine kindlasti vaata YouTube'ist videot ja kuule Spotify'st.